Loyalam E-PAO tabiriba khudingmapu Hidrom Susmitana namidangi pau pizari. Irangna lau panba Yakhidraba sing selgi matengi damak darkas tharakpa yagani. Manipurda thokliba kanglopki irang asina maram oiraga chatliba chahi lising ani kunmari asida Kharif laurokki mahai marong thaba amadi lau lokpagi Khudongchaba fangdraba laumi singna sarkardagi selgi mateng launabagi che thaba yaragani hari. Manipur Leingak ki Agriculture Director N Gojendrona thokpa cherol amagi matung inna selgi matengi application sing online gi khuthangda website http://farmercompensation.in ta thajilakpa yagani. Hairiba application sing ase pisinbada khudongchanaba Manipur Sarkar gi maikaidigi akhanaba application ama develop tawre laumi singna makhoina pairiba smartphone natraga computer gi khuthangda online da tengbangi application sing pisinbe yagani farmer singna Aadhaar ga link leba mobile number gi khuthangda Aadhaar number ga loinana application pisinbe yagani hairiba application asi farmer singna pisinba loikraba matung lau panba yadriba labuk sing adugi photo karigumba mafam adu changba yaraga di thagalakadabani changbagi khudongchaba laitaba lafam oiraga na Google Map ki photo thajilakadabani application pising kraba laumi singna mahaki application adugi status karamba fivam da leiribage haiba adu website ta changlaga yengba yagani laumi singdagi pikhatlakpa application sing SDO DC amadi Directorate of Agriculture gi thakta verified tawraba matung awagba mayoknariba laumi sing aduda direct benefit transfer gi khuthangda sel gi mateng fangani adum oinamak laumi singna tengbangi sel fangba asi Manipur Sarkar gi Home Department fund lakpaga mari leinagani State ki maikaidagi laumi singda Pigadouri compensation gi senfam adu Bharat Sarkar gi Ministry of Home Affairs gi lauthagadabani fund asi India government na ayaba hek pirakpaga state asi gi laumi singda yenthokani online gi khuthangda application pisenbagi aroiba mathang tha October 35 oigani masigi matungda lakpa application sing khanaroi application pisilakpa matamda laumi singi masa masagi Aadhaar card amadi bank passbook survey tawraba pata land oiragana lamgi mari leinaba document survey tawdaba khas land oiragana DC na issue tawba lamgi document sing yawrakadabani hena akupa marol khanglabadi mari leinaba SDO DC natraga district agriculture officer gi office tagi khangba yagani hari Mediation su yeknaba leiriba singlotion naba lambi amani haina justice gunesona fongdorakli yetnaba leiba khudingma court na loisingadabani haiba leite mediation su yetnaba leiriba singlosinabagi lambi amani haina High Court of Manipur gi Justice Aribam Guneshwar Sarmana fongdokre Justice Guneshwar na wafam asi Manipur State Legal Services Authority na Mediation and Conciliation Project Committee Supreme Court ka India ga khusamnaduna judicial officer amasung advocate singidamakta concept and techniques of mediation gi matangda pungni fu chathagadaba mediation training program hodopagi thoramda fongdokibani High Court of Manipur da hodokiba thoram aduda saruk yakiba Justice Aribam Guneshwar Sarmana hai mediation gi maru oiba asi noma gi hengalakli miyamna court ta lakliba asi chayetnaba leiba adu loishinba pambagini Manipur gi context ta yengmada leiriba judge gi masing asi yamna watli Manipur ga case masing manaba Kerala da judge chamaga kullai adubu Manipur da leiriba judge masing asi supnata gi humpurom dani tangkhai ama kenori masina maram oiduna miyamdagi dispute sing atemba matamda loishinba pamlabusu loishinba ngamde Justice Guneshwar na hai CPC gi section 89 gi matung ina mediation asidasu dispute loishinabagi pambai ama oiri Manipur gi concept yenglabasu leiriba civil case matrimonial case family matter case sing lok adalta gi mathangda mediation asina loishinbe yagani Masida nakal anigi marakta chak manaba wayal fangduna leinariba imung manungi oiba maridasu kai hendaba yahalle Mediation training asida lawyer sing yawhanba asisu yamna afaba ama oi Alternative dispute system asigi matangda client sing da lawyer sing na mamutana khanghalabadi masigi kana balawba ngamgani case kodima court yawgadabani court na loisingani haibagi mahutta alternative dispute system sing nasu wayal chathabangami haina Justice Guneshwar Sarmana fongdokhi Thoram aduda saruk yakiba Manipur State Legal Services Authority gi member secretary Alex Muibana hai pungni fuchupna pangthokadariba training asi yamna maru oiba amani training asida train mediator oina Maharashtra Karnataka Kerala dagi laktuna judicial officer sing advocate sing da mediation gi matangda numit tare ni chupna pungni fugi manungda khangan gadawri bani
Training mapung fana fanglabasingna training asigi kanaba asi miyamda pinaba hotnasi thoram aduda High Court of Manipur gi Registrar General Ozes Mutumsu saruk yakhi. Irang laksinaba sem sariba sing yengsinaba BSF ki DGP tunglorei. Manipur da thokliba irang asi laksinaba operation gi sem sariba sing amasung handak nauna thokiba hingsa gi thodok singa mari leinana BSF ki DG Daljit Singh Chowdhury ngarang Manipur da tunglorei. Mahakna Manipur da tunglabaga BSF personnel singna operation gi damak sem sariba kaya adu yengsinki. Mahakna Imphal Airport da tunglaraba matamda BSF Eastern Command Oiriba ADG Rajiv Gandhi amadi Sanjay Kumar Mishra IGMNC gi Frontier Nataram okay. Tungda BSF ki Director General asi Amore da Zatuna mafam aduda deploy toriba troop amadi commander singa unaduna wari sanaki. Tungda ICP More da suchat ki matungda BSF ki DG asina BSF CI operation gi state headquarter da tunglabaga loinana troop singa unaduna cha thakminaki. Thoram aduda BSF ki troop singna loriba thodang sing adubu DG asina thagat pafongki. Tungda BSF ki DG asina Manipur Police ki DGP Chief Secretary amadi atai security agency singi senior officer singa unaduna wari sanaki. Government ka security ga pawfongna daba kamal leitabagi mami chawna tare haina retire Major GG Divadi na fongdorakli. Manipur da government amasung security gi marakta pawfongna daba amadi kamal leitabagi mami chawna tare haina Major General retire GG Divadi na fongdokre. News X da Manipur gi irang asigi matangda lawa interview amada thabaktagi potharaba Major General GG Divadi na hai. Manipur gi hauzik oiriba fibam asi noma gi fibam soksilaklai. Masida government na fibam asi mapung fana control tawba ngamdre haibadu mayek sengna utli. Hakna hai Manipur da hauzik thokliba irang asida kuki amadi maite community animakna khutlai paiduna lamdam asigi langi achawba mafam ama onthoklai. Kanglup ani asigi tainafam da buffer zone thamduna tokhai tahale hauzik state asida khwaidigi maru oiba problem asi mayek sengna kanana command tawgadawribano haibasini. Union government na state asi unified command ke khuthang da report oina control tawduna leri. Chief Minister na maming tagi oina leri. Masigi mathakta thodok kaya da government amadi security gi marakta pawfongna daba kaya laikre. Masigi chaba khudam ama hairagadi security advisor na state asida Myanmar dagi train tawraba kuki militant chamapan changlaktuna maitai singi mathakta attack tawgadawre haikraba matung amuka hanna wafam adukarisu oiramre harakpa asina government amasung security gi thajaba manghale haina Divadi na fongdokli. ST Gamari Lainaba report ani athubada center da thabiyu haina WMC na fongdorakle. Mitai bu ST lista chanabaga mari Lainaba report ani state Leingak na athuba matamda central government da thabiyu haina World Mitai Council WMC na taksilakli. WMC gi chairman Haigruzam Navasyamna thadorapa cherol amada Maitai community bu constitution gi schedule tribe list chanabaga mari Lainaba Maitai gi ethnic amadi socio economic status kamari Lainaba reporting athuba matamda state Leingak na center da thabiyu haina taksilakli. Maraksida World Mitai Council bu miyamda ani thokpa loop ama oina uhanaba City Convention Center da ngarang WMC gi mingda mifam ama pangthokiba asi laibak thibani. Adobo council asibu namthanaba amadi mingchat thinaba hotnarabaso loop asina Maitai Furup ki tungi khallaga changsileba khongjang asi pandam phangdriba fawa handokloi haire. In Kumjali Singani Kuntarukta Assembly Amadi Parliamentary Seat ke delimitation Tawudoriba Asigi Mangoina Maitebu ST list Chanduna Constitution gi Ngakla Ponghogdaba Tarabadi Furup Asigi Tungi Laiba Kari Oigada ge Haiba Tambangam Daba Fibam da Lady Maram Asina Leingak Asibun Luching Libana Maitebu ST list Chanabaga Mari Lainaba reporting Atubada Center Leingak da Tabiu Haina Wafam Tamlakli. Center na Maitai amasung kuki gi marakta athubada wari stanana ba thaurang tauri haina source amana hairi. Manipur da Maitai amadi kuki gi marakta thokliba irang asegi waroisen purakna bagi damak center na atemba matamgi manungda wari stanana ba thaurang tauri hairi. Tribune News Service na fongba awangba thaki paugi likhun amagi matung ina center na state asida santi hanjin hanabagi damak kanglup anigi marakta atemba matamgi manungda wari stanaba haunaba thaurang tauri hairi. Atopa paugi likhun amagi matung inasu center amasung state government animakna kanglop anigi marakta wari sanabagi thabak haunabagi damak thaurang pumnamak tawkre hairi.
Haukiba chayol khara asida irang thoktabaga loinana security force na akanba cheksin thorang lokhatli state asida hauzik irang laksinabagi BSF amasung CRPF ki company Maudra rom seasonary hairi Senior Security Official amana fongdorakpa matung ina security personnel singna irang laksinabagi tongan ba thosil kaya yatli state government kam tanaduna thabak sing pakhatnabagi warep laugani Panba yabadi haukiba chayolda Manipurgi Security Advisor Kuldip Singhana phongdokhiba wafam train tawraba kuki militant chamapan Myanmardagi changsilaktona September 25 da Manipurgi maitai singda attack tawnaba thorang tawri haina phongdokhibani wafam adu yaningdaba phongdoktona kuki group singna khundaba mafam sing numit asida total shutdown lauthokhibani Myanmardagi train tawraba kuki militant changlapagi wafam asi tha asigi kunmanga da Manipur government na amuk hana karigumba movement amata thingnadre haina phongdokhibani Jairak sida center na kanglop anigi marakta wari sanaba thorang tawbagi khudam uba fangli haukiba thada Union Home Minister Amit Shah na center na Manipurgi irang asi mapung fana control tawba ngamle kanglop anigi marakta wari sanabagi thabak haubaga loinana thokleba irang asigi warosin thiri haigibani Thodok ase kanglop ki irang oibana kanglop anigi marakta wari sanaba haudriba fawadi warosen purakpa ngamloi center na kanglop animakta wari sanaduna warosen purakna ba hotnari hainasu Union Home Minister na phongdokhibani Kuki sing na jiri bamda akanba attack chatharakre maira paibina AR thingkre Myanmar dagi kuki militant chamapan lom Manipur da changsinkre haibar report ama sandorakpadagi miyamna mipaina duna leiringai ngarang kuki khutlai paiba singna jiri bamgi mombong maitai khulda nongmai amasung bom kapsilaktuna landarakpadagi mafam aduda leiriba khulngakpa singna su handuna akanba mawongda khuthoknakre Thokdok thopamdagi fangba pau amagi matung innadi ngarang ayo pung 13:10 rom tabada kuki militant singna jiri bamdagi kilometer 8 lom chatlaga leiba mombunga tainaba vari juri haiba mafam adudagi maikei ani romdagi landarakhibani Kuki khutlai paiba sing aduna landarakhiba aduda khulngak liba khunja sing amadi mafam aduda ngak seliba security force sing nasu maikei animakta pung amarom nongmai kapnaki Khuthoknaba aduda ngahyak lepluraba matung nuntil pung amatabadagi amuk kuki singna mobung saijang kuki khulomdagi amuk hana nongmai kapsilakhi Nakal amaromda kuki khutlai paiba singna landaraktuna nakal animakta khuthoknaringai marakta Assam Rifles ki kangbu amana mongbung tamna changsilakna bahotna badamaira paibi singna Assam Rifle changba yaroi haina jiribamgi Pachau Chingdong laikai manakta nupi maira paibi miyamna Assam Rifles sing changba yaroi haina thattuna thamkre hari Hauzik phawbagi oina nongmai kapnakiba aduda asok apan misimina yawbagi paudi leite Aroibada maru eba paw amuka hana pizari Irang laksinaba sem sariba sing yengsinaba BSF ke DGP thunglare ST ga mari leinaba report ani atubada center da thabiyu haina WMC na phongdorakle Center na maitai amasung kuki gi marakta athubada wari sananaba thorang tawri haina source amana hairi Irang na laupan ba Yakhidraba sing sel gi matengi